Sia Kam Khen aw, US gam a teng innkuante a hoihna, a hoih lohna na muh dan nong gen thei diam? A USA gam a innkuante bel a hoihna ah, tua a golsa paite bel Mangpau zong lungam kei uh in ah, a hiang a tate uh mate, sang hong kah ciang Mangte pilna hong ngah mawk zen leh leitung bup ah a kipihmatpih uh pahpah pilna hi ve. Gentehna in Kawlgam ah BA na on hang, Mangkang gam ah nang BA pen bel bangmah kimang lo. Ka lawmte siavuante khawng zong US ah om e maw. Ua santak ah amau siavuan pen kizatsak lo ahih ciang a, amau pen susi peuh zial in cih bang dan a om. USA gam ah innkuante bel a nopcikna ah a tate uh US te i pilna hong ngah ding tua ka lametsakna tawh nopci sa ing. Nopci ka sak lohna ah a inn uh a batna kum 30 sung lo ding. Mawtaw a batna, a inn man, a tui man, tua teng amau pau le bill cin, tua a bill piak ding uh tawh lungkham uh in ah, zong nui zo mahmah lo in nui na, a nui uh ciang a i neng nang vive a nui uh in. A ihmut loh siavuan nasem hi in ah, nasepna tawh kisai in bel, ei Zomi tu laitak a dohkhah de a refugee a paite pen pilna tawh om lo ih ciang nasep hang kisem in ah, khasiathuai mahmah hi. Ka lawmte khat in bang ci hiam cih leh, gamdang a omte i sum thalawh pen a inn a te in a deihdeih in a na zat leh Pasian in awi lo ding hi ci. Bang hang hiam cih leh gamdang a sum zonna pen na khamsan lo mahmah. A ihmut loh siavuan na a sem uh tua pipi a zon uh sum pen inn lam a te na kihausak in ah na ut ut in na zat uh leh, den a ka lawmpa cih dan a bat leh Pasian in hong awi lo ding hi. Tua zah nung ciang a sum pen US pai cin, ahih keh i Malaysia ahi zong, gam tuamtuam pai sum a ngah zuahzuah na sak uh leh hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah tua nasepna tawh kisai in bel eng kei peuhmah ing. Ko Zozum ah sun thapai tu, nitum dong tu, ka ut ut uh a pau. Ahi hang Pasian in a nong vakvak in ah nuam lele maw. Ua santak a ko tut bangin nitum tak tu leu an ngawl ding uh hi. In a enhuaina zong om, naupangte khantoh nading ka tuat ciang enhuai mah. Ahi hang a golsate i nasepna ka tuat ciang en kei lua ing. Sumpi zong a pai kik samsam zong pang. Ua santak a a masuan ding ka muhsak ciang ngapsak keng.